Tini 9th August 2023, ADC hapang bai songsajak, most probably, if I am not wrong, it will be 30tomo Antorjatik Jonojati Divos udjapon khai tonglaimani. Boni borom gwnang maichaphang, tinini inaugurators, Honorable EM Fisheries, ERDD, chini tei khoroksa Honorable Members, Administrative Reforms Committee ni borom gwnang, indigenous ni bisingo senior most, chini dophani fighter, Honorable ex MLA BK Rangkhol, Honorable MDC, ex EM, ADC ni chini Honorable CEO, aro Chief Legal chini khoroksa adong, bwskango achuk tongnai tai kubuni borom gwnang adong song, bishes khlaiwi siklarok Khumpui Academy, Sasa Academy, Yakhili Academy, gana ginini kwbangma phainai Tiprasani future, kaham kaham pori tongnai, porinairokno ang ani paiphlaiya chobani chibai yapharo. Norok tabuk khum kiyok drop, kebo bwkhwrwi, kebo thaipung musi, kebo sosa korang drop. Obo ma ranai, pokto ma wngnai, borokno ma cha rwnai, norok bo dophani bagwi ma thangnai, kaham khe ma thangnai, kwcharo kebo mosiwi kwlai ta thangthung, ang obono naio. Kwbangma kok saka, specially chini CEO. Khub nangkukmani kok saka, ang bo kok bara sekheno sasinai. What is indigenous? Tamoni bagwi ei 9 tarik August ajke tabuk prithibio 193 country, prithibio 476 million hani bwsa tongo, son of the soil, indigenous population rok. Chini Asia ni Bharat borsho, chwng tabuk Bharat o tongmani India o, India o bo kom ya chwng. India o tabuk chwng 104 million, 104 million is equal to 10 crores 40,000 as per 21 March 2022. Chwng tabuk 10 koti borok tongo Bharat borsho o. Sabo abo uddog nakha? Norok kwbangma siklarok saimaya na, UN. UN to short form. What is the full form of UN? United Nation. Prithibini Asia Mahadesh, Africa Mahadesh, Australia Mahadesh, Latin America Mahadesh, kwbangma Mahadesh, Caribbean soho milwi. Jodi o 195, tai duita rastro tabukbo UN ni membership nayakho. Borok As per information of the United Nations, UN ni information onujayi 1975 o Rashtra Sanghoni chwng hai jara son of the soil, originating inland, aboriginal borok rokno odhikar rwnani bagwi 1975 o Rashtra Sangho o kaisa forum gothon khaijakha. 1975 o forum gothon wngmani pore prothom Geneva o 1982 o United Nation rok kaisa odhibeshon achukkha. Odhibeshon achugwi uansukha borok. Chwng simi Bharat borsho o tongo haiya, chwng simi Tripura o tongo haiya, kintu Rashtra Sangho 9 August no tamoni bagwi hani bwsani sal hisabe recognize ma khaikha. Aphuru borok sajakha, ao kaisa salno selection khlaiwi hani bwsani sal hisabe palon ma khainai. 82 o Geneva o UN General Assembly wngmani pore tei waisa, if I am not wrong, as per Google information, 1993, 23rd December, 1993 salni 23 tarik December, tei waisa UN rok general meeting achugwi, assembly achugwi siddhanto khaikha, from next year, that is 1994 ni simi 9 August no Indigenous Day hisabe palon ma khainai. Tini oro Indigenous Day hani bwsani sal simi palikha oboya. 94 o jokhon siddhanto khaiphuru, sudu International Day of the Indigenous, World Indigenous Peoples mo kok simiya. O jagao 46 point, 46, 46 point indigenous rokni right declare khaijakha. Declare khaijakmani pore Rashtra Sangho theke, Rashtra Sanghoni sadharon odhibeshono jeta siddhanto namani prithibini 193 rashtra pradhan, 193 rashtroni rashtrapoti, pradhan montri, tebo kwbangma je pradhan pradhan proshasok, borokno sahorkha obilombe 46 point son of the soil hani bwsarokni odhikar obono karjokor khaidi, kintu tabuk porjonto kuno karjokor khaijakya kho. Mosi somosya. Tini chini oro tasingo chini legal cell ni je adong samani, yes, sudu law bai protection khaimano, ao. Ang kaisa udahoron rwna muchungo, obo wngkha 2009. 2009 o Tripura hasteo bukung bara Tiprasarokni kaisa movement bai chwng kaisa kotor, kaisa kwrak manthai chwng segwi tubukha. Mo kintu ghotona obo tamo? Norok onekhe saimaya no, 1965, 1965 salo tabuk Jirania ganani NIT, Aphuru Tripura Engineering College, 1965 o Tripura Engineering College swnamjakmani. Tripura Engineering College tongphuru hwnkhe oro bortini reservation jotono Tripura sorkarni reservation ain hai. 1965 ni simi 2006, 2006 sal jora tabukni NIT, obo Tripura Engineering College, short form wngkha TEC. Tabukbo Jirania thana ganani Chomoni-no chwng Engineering College hwnlaio. 2006 o kendroni UPA sorkar jokhon siddhanto khlaikha, Bharatborshoni kwbangma Pradesh Engineering College no upgrade khlaiwi NIT khainai. Fortunate, chwng subhaggo hwnmano, chini 1965 o Tripura Engineering College wngmani obo Central ni Human Resource Department, Manob Sompod Unnoyon Doptor, kendro o Shikha Doptor hiya, Manob Sompod Unnoyon Doptor siddhanto khaikha, from 2006, 2006 ni simi Tripura ni Engineering College, National Institute of Technology khaijak sinai NIT, bumung pharkha NIT Agartala. Agartala bai NIT ni kunu somporko kwrwi. Chwng oro kisa sorojontro bahai mano. Jei matro NIT Agartala wngkha 1965 ni simi 2006 jora every year Tripura ni son of the soil, Tiprasa, in any stream, mechanical, civil, computer science, production, jekunu stream o Tiprasarok, Tiprasa bwsarok bhorti wngna hwnkhe 100 jon chhatro bhorti wngkhai chwng 31 jon mannai. Obo Tripura sorkarni ain. Kintu kendro jokhon Tripura sorkarni yakni segwi tlangwi kendroni yaphao tlangkha, aphuru khe bo ghosona khaikha, as per National Reservation Ratio and Act, sara Bharatni ST, SC, OBC Reservation Act onujayi hwnkhe Tripurani, Tripura Engineering College tongmani tabuk NIT wngkha, oro Tripurani Tiprasarok 7.5% mannai. Obo ghotona. Ani khum hai khajani naithok naithok busuk tongo, batija tongo, norok hoito khnatorjakya na, mo kintu itihas, please, abono muitu narwkdi. Tamo wngkha, rajyo o kaisa purnango sorkar tongo aphuru, 50 jon out of 60, 60 jon Tripurani Bidhan Sabhani bisingo 50 jon Bidhan Sabha MLA twiwi absolute majority kaisa sorkar tongo 2009 o. Kendro sorkar ghosona khaikha 7.5% mannai. Yango jara tongnai opposition party rok kwbangma karone movement khainai bo saichung khai movement khaimaya ble. 17 June 2008, Tripurani laibumao uanama singcha, only 35 agitators, sudu 35 jon andolon khainairok Agartalani Circuit House ganao Mahatma Gandhini o murti tongmani tolao achugwi kaisa regional political party chirikhokka NIT Agartala o 31% Tiprasa rokno bhortini sujuk ma rwnai jotto chini bororok chup kebo agugwi phaiya. Khomota tongnai rok sao, Kendro sorkarni ain 7.5 no mannai, baksa sao bisi ta sandi, OBC, others backward caste rok sao, আমাদের OBC সংরক্ষণ বৃদ্ধি করতে হবে। তপশিলি জাতি rok sao, SC ni bagwi NIT o seat ma bari rinai, Tiprasa ni bagwi 31% tongmani 7.5 wngkhai, chwng jug jug romwi norok khna 10 bochor pore 12 pass khaiwi engineer porinani hinkhai nongni sujukni bagwi aphuru kaisa se regional political party movement ma khaikha. Au, khaimani pore Delhi deputation ma thangkha. Deputation thangmani pore chini tini oro legal adong samani hai, yes, law, ain, nono save khaimano. Chwng nukha, India government ni law o kaisa tongo, swijak, if any higher educational institution, it is situated inside of Sixth Schedule District Council. যদি কেন্দ্রনি যে কোনো উচ্চ শিক্ষা প্রতিষ্ঠান সংবিধাননি ষষ্ঠ তফসিল মোতাবেক জেলা পরিষদ এলাকায় এস্টাবলিশ হয়, সেই ক্ষেত্রে 7.5% is not applicable. Oro 7.5% wngya. Nai naikha, Kendra Sarkar hwno, this is called NIT Agartala, obo ki Agartala o da? Agartala Tripura ni rajdhani. Agartala is the capital of our Tripura state. Chwngno Delhi ni borok swngo, NIT Agartala ba, Agartala o se wngwi blasa. How it is inside Sixth Schedule area? Oro tini achuknai, ang kono kotor kai samani kokya. Tini BK Rangkhol 74 plus. Bini logi teibo thangkana. Chwng malaimani pore 2009 o UPA second sorkar, Bharatborshoni veteran lawyer, Supreme Court ni tabuk kotor ukil, aphuru HRD minister, Mister Kapil Sibal, Kapil Sibal malai phuru, Kapil Sibal sao, ekdom live, Kapil Sibal bai malainai, kono kok kotor ya, jibono chwng kok kotor bo saya, kok kotor sana kirio, bastob kok sana se jaga maya, onek somoy. Kapil Sibal clear saka, BK Rangkhol no, BK Rangkhol, please briefing me, what is the actual condition? BK Rangkhol saka, NIT Agartala is not situated in Agartala, it is situated inside ADC. Kapil Sibal sao, hwnkhe ba ain tong bole, if any higher educational institution, if it is established in Sixth Schedule area, o jaga o khai 7.5% songrokhon wngya. Chwng mo ain ni karone tabuk 2006 salo 7.5 jon, 420 jon seat phaimani marattok bepar, mo bwkha khamo. 2006 salo Tripura sorkar siddhanto khlaikha, takhwlai jehetu poila NIT wngkha Tripurani Songrokhon je niyom, obo boino boti wngnai wngkha, but 2007, 2007 o hwnkhe 7.5, 420 ta seat phaio NIT Agartala o, 210 home state, 420 tani bisingo 210 ta wngkha Tripura rajyoni, ST, SC, OBC jotto miliwi, others 2010 out state, Maharashtra ni phainai, Punjab ni phainai, Nagaland ni phainai, All India Engineering Entrance Test rwui 210 phatarni, 210 jon NIT o ang jokhon bhorti ma khai phuru, 210 ni bisingo matro 14 jona chini chwrairok, tai 196 jonni se kwbang bebakno Tripurani buini bwsa. 2008 same, 2009 salo chwng joto thansa wngmaya phano, yes, mo ghotona. 2009 salni 15 tarik July, Tripura hasteni joto Tiprasarok officers forum kwbangma bumung rwui chwng physically manjak maya, chwng misilo thang maya, thikno norok movement khlaidi. Chwng movement khaimani pore yang kendro sorkar bo ain no rwgwi chwng silai twi andolon khaimaya, ang o ain ni kok samasi. O ain no rwgwi chwng andolon khaimani 15 July 2009 Estabol mathni chwng nokhorwi mayakho Tripura hasteni khoroksa high level IPS officer telephone khai sahoro norok success wngkha, from this year Bharatni Rashtrapati NIT Agartala o protek bosoro 31 jon Tiprasarok engineer college o bhorti wngmanai ain khai rikha, obo wngkha ain ni sujuk. Tinini mo theme Indigenous Youth as Agent for Self Determination. Bini suddo Bangla wngkha স্বসহায়ক পরিবর্তনের জন্যে ত্রিপুরা যুবকদের agent করা। Tiprasarok teibo socheton wngnani bagwi chwng keboni sekya, norok mind khaidi, kuno onnai kwrwi. Chini sekjamano se chwng segwi nanani naimani, obo bo ain bai. Tini siklarok, takhurok ma aguknai. Chini CEO no ang khub thanks ma janago. Tinini hai mo salo jeta sana nangmani kubino kaham no saka. Tabuk tamo obostha? 46 ta odhikar tamo Tiprasarokno, son of the soil no, tamoni bagwi indigenous ma hwn? Norok sob oneke saimaya na, oneke saiman na. 2006 o Kendro Sorkar kaisa ain khaikha, The Scheduled Tribes, Forest Dwellers and Others Traditional Forest Dwellers, তপশিলি উপজাতি এবং অন্যান্য jara bolongo tongnai, bongni bagwi kaisa ain khaikha. 2006 from today, bwswk bosor wngkha? Tini 23. 2006 hwnkhe ba 17 years swkang. Forest Right Act o tamo sajakha? Jotto bolongo tongnai, Boromura tongnai, Longtrai o tongnai, Atharomura tongnai, Gondasora tongnai, Omorpuro tongnai, Mandai o tongnai, Jompui o tongnai, Hasugo tongnai phano Joto Tiprasarok 2005 salni 13 tarik December ni swkang, just 13 December 2005, 2005 ni 13 tarik December ni swkang 18 mura tongo, bolongo tongo, jompuio tongo hwnwi proman wngkha khe bono kendroni Forest Right Act ain onujayi 4 hectares swa soikani o 1 hectare. Tabukni chini mo swrwngnairok abono saimanglakha, nongni dus kwrwi norok ma poriya. 3 bosorni simi ABCD 1 2 porimang porimang, Ingrejini reciting khailaimang khailaimang, buma babu ho kok salaimang salaimang, bwtwi khe jaga su, dud bahai khe su, kheto bahai khe su, tokta bahai khe su, norok saimanglak, nong dus kwrwi. 25 kani, 25 kani khe ha rwjaknai. Odhikar, Forest Right Act o tai kaisa clear, clear indication tongo. For whom? Saboni bagwi? Others traditional forest dwellers, onnanno poromporagoto Tiprasa bade jara 18 mura tongnai, Longtrai o tongnai, borok bo ha mannai, but bongni cut off year, bongni bitti bosor, three generation, three generation, ain khaiphuru borok saka 25 bosoro one generation, 50 years o two generation, 75 years o hwnkhe three generation. Tin purush boro mura tongo hwnwi proman phunuk mankhai, other than scheduled tribes, those who are other traditional forest dwellers rok borok ha mannai. Rwlakhe bwle Sabrumni simi Dharmanagorni Juboraj Nagar jora, Khedasora, Ananda Bazarni simi Khowai, Khengrabari porjonto, Kuli bai, Manipuri bai, Wanjwi rok bai prai 40,000 Tiprasa rok ha manma hai khe borok bo jagani bagwi kagoj rwkha. Mo kaisa very important information khwnai narwkdi. 40,000 dorkhasto rwmani matro khoroknwi mankha Tiprasaya. Sabo bo? Munda. Hindustani. Tin purush hwnkhe tamo wngkha ba 1930. 1930 salni swkang oro tongo hwnwi proman ma phunuknai, hwnkhe se borok ha mannai maliya. Bidhan Sabha o Rajaswa montri, prakton Rajaswa montri ghoshona khlaikha, as per Forest Right Act 2006, 17,000 poribarno ha rwjakha. 17,000 poribarni bisingo matro dui poribar, others traditional forest dwellers, tai baki hwnkhe borok jaga maliya. Tini ang challenge khaina muchungo, tuma kuphur, tuma kormo, tuma kwchak, 17,000 Tiprasarok, Boro Murani borok, 18 Murani borok, Longtraini borok, Gondosorani borok, Kendro Bon Ainni onujayi je land allotment mamani 25 kani manako, not a single family, kaisa poribar phano 25 kani ha maya kho. Mada mani jakha, obono twino chwng takhurok chetona mangnai, chwng fight ma khainai. Tini teibo uanama singcha, bortoman kendriyo sorkar, bortoman kendriyo sorkar Forest Right Act 2006 no amendment naio, songsodhon naio. Bon ain songsodhon khlaiwi chwng je Tiprasarok, chwng hai indigenous peoples, oro Bharoto tongnairok 104 million chwngno bonchona khaina bagwi tabuk kendro sorkar 2006 o bon ain khaimani no songsodhon khainani bagwi Lok Sabha o bill tisanani nai tongo. Tei kaisa 1993 oboni je ghotona krome tabuk kwtal khai kaisa kendro sorkar bo uansuk tongjago kha. Songkhepe UCC, Uniform Civil Code, sara Bharatborshoni prottekta nagorik, prottek nagorik soman odhikar thik tongo, kintu oro sajaka sanskriti, bhasha, sahityo, o jaga bo ek wngwi sinai. Bharatni rashtra bhasha tamo? Jotono chwng Hindi ma sasinai. Chini kanmung chumung kwmai thanai. Jug jug romwi bonono indigenous hwno, unique, inherent, aboriginal, bongni alada, Rashtra Songho uansukha, mo Tiprasarok, mo prithibini prai 476 million bororok Africa o, Africa ni indigenous rok bolong songrokhon khlaio. Bolong songrokhon wngkha khe watwi phainai, buphang songrokhon khlaio, poribesh, environment songrokhon khlaio, bongni otonto gurutto tongo. Bolong bachinairok bongni bagwi sroddha ma khaio. Chwng obono chetona tongo, chini obodan tongo hwnwi tabuk takhurok bukhurok. Amtwi khe sara hayungo tini America o wngwi tongo, tini Bharatborshoni kwbangma pradesh o wngwi tongo, tini Myanmar o wngwi tongo, kwbangma jaga takhurok. Obo hai hayungni sal chini mo odhikar no twiwi tini chorcha wng tongo. Chetona wngdi, daittoban borok ma wngnai, siklarok borok kaham ma wngnai, rang kwrwi phano honesty wngnani kono rang nangya. Chwngno agi chini master rok phwrwngo, "Honesty is the best policy." Nwng honesty wngwi parani borokno okra chakra bai khoroksa boss swngjak Okra rokno mani di. Obo jug jug romwi ma mani o. Obo niyom. Tabuk se nukya phano. Bokti khaikhe yakung romwi khulumkhe kunu okra borok nono chendi hwnwi hwnglak, hamdi hwnwi no sanai, porao agukdi, bebsao kaham wngdi, nini pesao nwng hamdi hwnwi sanai, boni bagwino obo twi norok tongdi. Ang drugs no twi tai bisi kok saliya, chini borom gwnang songbo sanai. Sudu obo se sana muchungo Tripura Rajyo Drugs Control Society ni je information, Tripura o sikla rok kephek kwlai tongmani bisingo chwng 100 ni, 100 o chwng 99 jon. Obo kaisa sorojontro buini thwi phunukyawi, bwtharwi phunukyawi, buma buphani bwskango tei khoroksa borok phaiwi latha twiwi, silai twiwi, da twiwi, totora chobwi bwthayawi, thwi kwrwi khe da phunukyawi, thamchi phunukyawi, bising bising palao gun chama hai khe gun charwnani bagwi chwngno kaham naiyarok mo Tripura hasteni borok kwbang rok takhuk rok sorojontro khlaiwi chini sikla rokno bwtharwi tongo. Obo theke chwng jotono chetona mangnai, kwbangma guardian rok, tini guardian rok bo phaina nango, khwnanani nango. Ang khobor mano, 9, 10, 11, 12, mo Khumulwng rogo bo chini sikla rok bui officer rok chakri khaitwi, khaitwi hai kisa misa yak koknwi ni kwcharo phudulu dulu khai yago twi tongma rok nugo. Mo to mo jora o chaya kho. Chwng saimano yagrani mo yasi, mo debrani kwcharo molimang molimang, mo debra kwcharo thok kalai khe thok buini kwcharya haina khe twi tongma kha bo. O jaga o ta thani, please. Save our nation. Norokno sombhob. Youth movement. Bono sombhob, bono bagwino kotor daitto. Kwbangma bosoro, kwbangma theme phaio. Mo theme no ani siklarok chwng tabukbo songbidhanni bisingo klai tongphano kwbangma maya kho. Naite naite 40 bosor kana nai tongkha. 40 bosor khoroksani borok boyos hwnkhe dotino kaijakhai suk mano, bora mano, mo ADC bo haino hai, yakung kebel, yak kebel, bwkha tongbo onek somoyo kwbangma buma bupha maya wngo, competition ta khaidi, chini siklarok batai laiwi bike sano ang nugo, kwbangma borok nugo, jotto borok soman ya. Baksa buma chuwak phalwi bwsano pori rwo, Khumpuio magana porina hwnwi kwbangma chini bororok phaibaio, ao. Chwng jotono hostel rwi manliya. Kintu takhalai 2023 Khumpui Academy ni je madhyamik tei 12 result, chwng obono da asa, obono chwng asaya. Chhatrorok daitto mananai, jottono norok nije nije, nije siyakai takhukrok bui dongo tei kebo lama phunuk rwglak. Boni bagwi self determination ni bagwi tinini mo salo Indigenous Day o tini theme narwkha. Siklarok norokno agent khaiwi chini self determination no bahai khe kwrak khainai, obono norok khao muitu nawi thangbaijadi, jottono kaham khai poribaidi hwnwi ang norokno ani kok kwcharwi jug challenge jug wngwi thangkha, competition jug wngwi thangkha. Tabukni jugo nwsala pass da khaikha, mo kok kebo swngya. Chwng chini bwsarokno madhyamik rwphuru, 12 rwphuru pass da wngkhani swngya, bwswk percentage, ongko o letter da tong, science o letter da tong, 90% above da, obo se swngo. Boni bagwi jottono obono ekmatro omulyo dhon. Obono ekmatro omulyo dhon, nini sikkhano kebo sekmaya. Raja torya, bidya toro. Chwrai phuru chwng hwnjago, school ni master rok bai, inspector rok bai, raja da tor, bidya. Chwng ma hwno raja toro hwnwi. Raja torya, bidya toro. Raja wngkha kaisa desh ni raja, bidya hwnkhe tabuk prithibi o 195 je country tongmani, nini sago education tongkhai, bidya tongkhai, 195 country o no nwng rule khaimanai, yakung saka bachawi bachai tongmanai, bokhorok tisawi nwng nini right no sanwi thangwi tongmannai. Aswk wng sitong chini jorabo belai short wngkha ba, haino hai paiphlaiya, hambai rohorwi ani kokno mwthakha, khulumkha.